But I can't resist, Comrade Jacob Zuma, the temptation to ask the question whether the shortage of supplies from Makumalo Spaza shop and Kanja of tea bags and tea leaves are still in supply, because we know that we are receiving many visitors during those tea parties. Abanye basopolitiki kweli baphuma bengena kwikhaya lowayesakuba ngumongameli weli lisenkandla KwaZulu-Natal. Don't worry, the tea is still there to be used by those who would come to Kanda. Don't worry, it will come and have it. Inkokheli ye-EFF Umnumzana Julius Malema kunye nomphathiswa wamapolisa Umnumzana Bhekicele ngabanye batyelele kweli khaya. Kodwa kavele esihlangalaleni kuba bexovulwa ntoni kweziseshoni zasenkandla. Kodwa namhlanje Umnumzana Zuma ebizimase iseshoni yomrhabulo ngobuxhakaxhaka balemihla egxeka kabukhali iPalamente ngokusilela ukukhuthaza ubumbano kubemi beli. The ANC, as the leader of society, needs to reflect on this matter and ponder how we can build a society where leaders can disagree robustly without being disrespectful. Uthi iPalamente kufuneka igxile kumanyano lweli lizwe. Parliament, as a very open and public institution, is not helping to this debate that we are talking about of cohesion and nation building. Uphinde wahlaba ikhwelo lokuba uxozo mphini wumbi ukuqubisana nokubukulwa kwabemi bangaphandle kweli. How do we deal with those who enter the country illegally, and how do we manage or prevent illegal migration? How do we ensure that South Africans do not feel disadvantaged with regards to jobs, housing, and basic services? Njengoko Umnumzana Zuma ithabatha inxaxheba kule seshoni uza kuvela kwinkundla ephakamileyo yasemgungundlovu KwaZulu-Natal ngoLwesibini ngokuphathelene nenkqubo yentengo yezixhobo.